Ijané cacat buku cangé lawan buku ciné. Dong. Johé. Coba. Lo mangep, Ida Dané dados juri. Adi makusungan mau ingat. Apa? Makusungan. Ada yang cibok buku cangé. Coba. Ngep. Ngep. Jangan bungut kayak sapu-sapu. Cang takon kén cai. Hah? Nak ngep itu ngilidang apa? Ngilidang gigi. Ngilidang gigi, pasti giginé ngenah. Iya. Itu nak ngep. Yén cang ngidang ngep, nak cai ngep. Waduh, dia ngelepet, pan sirupnya di sisi, ya. Iya, Mas, iya. Mau apa nih? Cang kami dapat ayo nih. Wah, cuma sahabat aja nggak sini nih. Ini nih. Dia nih, cang kami dapat ayo, cang mau cai nih. Nih. Ci. Ci agamamu. Cang agama Hindu tulen. Agama Hindu. Oh. Palawanan di Jawa Barat di Bali berupa apa? Berupa barong. Ayo. Rangda. Rangda. Ane celuluk. Celuluk. Nah, matakon kain kini nyari bikin rangda nih, no. Nah. Nah, rangda kok kiri kawibawaan. Men yén rangda barong celuluk di pura seken ada Ida Betara ané ngiangin. Benar. Men yén bungut ciné Betara nyén, ayo mencegah. Sudah kabeh pokok Ida Betara dalem. Dalem engkén? Dalem kayangan. Kayang engkén? Kayang menan kene kayun main tekan. Macam waktu ini. Yén cai ngomong aja ngomong sing ngalah ngomong cai. Di majalan mai ngelek-ngelek biar ngajak polisi ini di lampu merah ini. Iya, iya, nah. Men cai apa ya, Kak? Wah, awak-awak nih. Kemudian lu? Cah, aja miangan. Kemudian? Salah paham. Yén mula cai ngaji nggak aparat negara nih, lain cuma masuk ke Polres. Ya. Polisi adalah sahabat Anda. Ya. Angon ruang, angon nyama polisi nih. Tahu. Ngelek-ngelek salah paham cai. Men aja nih. Engké. Cino nih. Oh. Jalan boleh jalan. Oh. Oh, lewat Teuku Umar. Teuku Umar. Ada mau? Apa? Teuku Umar. Wah. Mabuk. Oh. 700 deh. Udah berarti? 700. Menurut ini apa? Kasih 800. 100 masih sampai. Mabuk, wah. Lampu merah, mata yang ini. Oh. Jantung mulai meradak, mau pantingan langsung. Oh. Tepatnya, oh, mas. Ada Pak Polisi, Pak. Sampai, Pak. Jangan itu. Pak Polisi. Wah, galak polisi ini. Bapak melanggar rambu-rambu, Pak Tongos. Oh. Bapak ayat hilang. Udah. 100 saya ini. 100? Oh. Cang berpikir. Adi ya? Melanggar lampu kan 100 kali, kan ada lampu udah yang kena. Melanggar hak milik pemerintah, merusak hak milik pemerintah, tindak pidana sih, men. Ya. Oh. Oh, bayar, Mang. Udah. Cekak. Udah, ini nama. Mayar. Anu. Mencari mayar udah. Ingat. Cicing cai. Cikuluk nih. Adi urukin apa lagi di jalan ini saling tawar-menawar? Ini nama mayar. Mencari. Men kuda ini mayar. Oh. Mencari mayar. Ingat. Adi gitu. Aja dua berangkat. Dia berangkat. Polisi ini lu berangkat. Maksud ini? Main aku nih, nah. Oh. Cak ongkos mengepas polisi milu nutup beritanya. Kan hanya dua berangkat. Orangnya harus sehat, mayar, kan? Adi kangen gue, mayar. Polisi itu sangkal terobos lampu merah, akan nguber cai. Cang, cai nguber. Pelih, no? Ayo. Oh, iya, nu kan selamat di aspal, ngukut neng. Ulung dari buka, polisi milu ke buka. Memang kan polisi. Kéngkén? Polisi, Pak. Oh. Yén Pak dok ngenjuk tiang aluh. Aluh? Yén tiang melanggar uling angin, oh, harusnya Pak ngalih nyanan-nyanan angin. Uling ija? Uling kauh tiang tekai. Yén tiang uling angin, yén Pak uling kauh. Nggak bisa. Nanti kalau bilang kartun polisi ini. Makanya ini. Awalnya cara dini ya. Ya. Bumi ini idang maju di kota dini, idang maju bumi ini karena apa? Ini karena komunikasi. Dasar bumi ini maju karena komunikasi. Iya. Salah satu alat komunikasi yang dicanggih apa? HP. HP utawi handphone. Iya. Bagus tuh. Apa? Bagus. Jangan nyulik orangnya. Oh. HP kurang baik untuk para wanita. Itu tapi cang mangkané di majalahé HP sangat baik bagi para lelaki. Wah, ini masuk itu. Mesti dijani jelek. Iya, nak istri sing dadi ngejang HP di pelayan sini. Adi gitu? Sing ada sinyal. Masalahnya? HP gunung aja ada sinyal. Tetapi di majalahé cang mambaca, HP sangat baik bagi bapak-bapak. Iya. Yén bapak-bapak laki-laki beli-beli teruna-teruna, harus ngejang HP di kantong depan. Iya. Lung sinyalnya. Karena kok pemancar. Eh, pemancar dong. Apa lo? Antena nih, dong. Antena. Kéné awinan cara jani ya. Yén ané malu sasékala gumi apa? Ini sasékala. Oh. Gumi dingin. Gumi dingin. Yén kepitu kulu gumi apa? Oh, hujan angin. Yén kepat, kelima, keenem gumi apa? Panas maya. Yén penampil kesanga, kedasa gumi kéngkén? Bah. Gumi bah, benerné kebus ngap guminé. Jani penampil kesanga, kedasa bisa turun hujan. Karena apa nih? Karena apa? Karena Ida Betara liunan pilek jani. Ini anu, ini anu, ini anu, ini, ini. Biasanya di Batur pepesan turun hujan karena ibu-ibu PKK né ngelah pelih, ya. Ini. Setoné ngaturang canang, canangé di kulkasé jano. Dingin canangé malah aturanga pilek Ida Betara. Ayo, adi alo. Pasti ada Ida Betara pilek, jadi malah nyemak canang di kulkasé. Oh? Kukusan lagi. Minimal angkat-angkat kuku marah, ben mani opname Ida Betara. Iya. Itu nih, griya sungkan. Griya. Umah. Sungkan. Sakit. Griya sungkan. Bengkel. Iya. Adi bengkel. Rumah sakit. Nah, mau ngawang. Makanya saya nulis camat imbauan dari pemerintah pusat. Iya. Jadi ada isu masuknya ulat bulu. Oh. Untuk memberantas ulat bulu, kulina ada pemerintah. Iya, aturannya. Jadi masyarakat Bali jadi perorangan ya, harus nganggo senjata. Apa? Bersih, pengurisan. Pengurisan. Apa ulat bulu ané berbahaya? Buluné jembok kuris buluné memang berbahaya. Makanya ini perorangan ini nganggo pengurisan. Yén pengurisan bas ini bas repot bapak-bapak é. Hah? Jak abesik apa? Apa? Sensor apa? Asal apa tuh ulat bulu nguras ya. Mungkin ya, kayak ulat nih. Hah, pangengalan bersih. Makanya kalau jadi asal hujan. Calonarang. Calonarang. Serem. Serem. Ini, oh, ikan muka kacebuk. Oh, lihatnya komplain ini. Nama kantung, oh. Oh. Melihat matakon komen ya, kan. Kéngkén berarti. Ya, ya, ijang ya. Di Mambonyor, misi Calonarang, mau. Misi bangké-bangkéan, sing misi. Adi sing misi, sing tawang. Komen ya. Kéngkén. Yén misi bangké-bangkéan, ya, mau pesan. Bangké nggak pakai pedes. Awalnya sebilang ada Calonarang di Bali, di TV ini dan lain sebagainya. Kemudian bangkéné kasa anggon ngaput. Kasa warnané putih-putih, panak wong dalang di kelipuan bangké. Wah, pas liunan bergaul ngajak kerana sih. Mana aku mau minyak ini? Awinan bangkéné kasa anggon ngaput. Oh. Yén don biu anggon ngaput, kadéna sumping bangké. Banyak anjing ya. Lah, mula tengah uling kuning nih. Nah, aku mau minyak bangké mau ngaput main kasa. Bayan don biu anggon kadén sumping. Beli. Adio. Yén batik anggon kadén undangan bangké. Nah, ya saja kedua kadu kemampuan. Ya, sambil jaga-jaga. Nah, sambil jaga-jaga. Jalan. Hah? Punya. Punya apa? Punya. Oh. Apa punya? Ah, cara ilu namanya ngajak Yari lagi. Namanya. Oh. Ini nama Meo ngomong. Meo, Meo apa? Merangsang. Kopi. Ini belek, ini belang jadi ini kalangan Sasak kayak itu. Tapi dua ini berarti kalangan dini wayah kalangannya. Iya. Belek Sasak tuh. Ini kan. Nah, ada nih kalau ngarang antar wantilan ini sangat. Tadi gitu. Kemudian jani ningal wantilan mentik punya gedang. Ini sangat wantilan. Cicing deh, dekorasi nih. Mereka ngomong jangan bisa kencang. Ya, au tuh namanya tuh. Iya. Iya, ada di dokteran, di Ketut Tari. Di Ketut Tari. Lebih keren ya, Fred. Wéh, dia pang salam Betara dini cang bani. Iya. Panitiané gua ngalih begini. Oh. Cai gigi satu, ya. Cang gigi dua. Oh. Begitu cang malu mencari itu gigi akrab rasanya. Coba gigi, no? Oh, bungut-bungut oke, no? Iya. Begitu. Wah, lawat tak ketakutin, ah. Wah, berarti itu guguna berarti sing ada léak di gumi. Engkén carané léak pang sing teka mai. Carané? Dah boleh mai. Nah, ya, mau mai, mau mai apa aja mai. Awinan teori Darwin ngajak teori nak Bali berbeda ya. Yén menurut teori Darwin, manusia berasal dari kera. Benar. Yén nak Bali matungkas tuh, kera berasal dari manusia. Mai. Melajah ngléak, yo. Léak lengeh. Ayo. Ngujang kok lagi nyebut-nyebut. Yén cang batak bisa ngléak lén. Engkén. Wah, sing perlu cang meli fasilitas ané mewah. Cukup umah abesik. Yén cang ulesakan sakti bisa cang ngléak jani. Wah, ajak keluarga setiap malam minggu shopping. Cang ngléak di mobil. Léak modern ada itu. Mengudiang udah-udahan. Ah, pokoknya kita rencana cang sing lagi itu. Aduh, Doraemon. Ini kan dini di samping di serempet kapal. Ini nak di mukanya lah. Aliran nih. Aliran. Yé, ayu. Ayu. Cai masih muluk-muluk di ke pedesaan, ngawai muluk-muluk, cai. Ke kéné dah. Pada nyebat tunas hujan dan nyebat kaki bakal buat kotak kecil. Wéh, Naruto sih. Ning lék-lék singin kompor pasang. Woi, dia kok udah singin kompor. Ih, sing awan. Memang. Ini léak lengeh. Mesti léak lengeh, nah. Aduh. Kemudian ubuh. Kenapa? Kucit ubuh. Itu kaki celeng. Nah, ini lo ya. Ini madan léak BMW. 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 Kotak melengis, wow. Patuh nih, emas rempet, roket nih. Wéh, biola sija léaké bebasi muding ben tujuh. Terus makejang léaké ke kéné ubah kok. Wéh, sangar. Panggil, ngorok, Neng. Kéné jorok. Matur Ida Dané di jaban guluné, kéné limané jorok. Ini apa nih? Song, song artiné bolong, bolong artiné windu, windu artiné genah Ida Sang Hyang Widi, Sang Hyang Widi tongos demené, asal bekéné tongos demen. Melinggih Ida Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal ini, ini harus mesti Ida Sang Hyang Licin. Jelas itu proyeknya nuyu nih belum bangga ini. Kadang lagi motor itu. Woi. Wah, wis sabatan dulu ya. Meh. Adi kepui kanci. Maaf, imuk saya hilang. Masalahnya? Karena imuk tidak memakai helm. Di depan kanan, Bos. Parkir, parkir. Isi legu nah, nih. Cai bas kejam ajak léak. Itu carané. Léak harus halusin, sayangi. Dan nyender. Ini keras. Yang sakit titik sing sakit ya. Iya, nih. Batis sing sakit. Lah, pakaian sing gawa ngalih gaé. Sakit batisé. Belang kalangan belek. Ini nyaman. Ini liak mantan pemulung. Aduh. Nak makelo magaé di garmen. Masalahnya? Man lah wék-wék ane anu. Enggung, aku mai mai jajong nak piha ngeliak. Lu kaya beli kamu, dalam itu buat niatu. Ani macam sing maati, dalam itu sing maati. Beli mati manuknya, banyak manuknya. Anjing. modern, Bang, kita berpikir ke depan, dengan modern, Bang, Bang, otak ini modern, dengan Amerika tuh ya, anjing udah mati tuh, Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Oh, tuh gua ane, nama mau winten lagi di Simawa. Baik ya, aja tuh joget. Ini aja Michael Jackson, Purwakani. Maksudnya? Yang pasti Purwakani. Yo mampu engkén. Engkén. Waduh, berat dong. Purwakani. Wah. Sisi nawang, ya, ya, cik, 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 coba, cik, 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 cik. Purwakani, ngane muspelen. Ida Betara Allah Ketun, jauh Ida Betara. Uling di Gianyar tiang rauh mriki ngerayu. Duayu seksi. Satu memunyi tiang sing peduli. Iri banget, ya iri ati. Ilok ayu bajang lugu, sampunang ragu-ragu, bilang I love you, meni bapa musa tuju. Nganten malu, mas kawin ngebon malu. Pukul 7, tutup pintu, buka baju, sampunang ragu-ragu.